Khowai TISF ni ong ye je maimo sning, je yakchuhmo sning thanng ye nangkhruh ha, keha khata kolom kroi khe ye pore mai ya khe ye ong ye tongnai Khowai Kalyanpur Warrington High School pore ye tongnai Warrington para ni Rohit Debbarma no. Bini mpha bo kroi ong ye thanng ha, mma keha chouh tongzamo no bini mma bo somoi somoi yo kolom khata rao rimai ya khe ong ou. Abo ma khupo rao no khna ye Khowai TSF ni unit rao thanng ye aro brao ni nouh wo souh ha. Hambai. Tini chwng o jaga o, Warrington Bari, Sombu Das para o chwng tini aro phai sok bai khe. Belai no bad condition, family, belai no kharung susu, chini class 7 pori tongnai chini Rohit Debbarma ni bini, Warrington, Chittaranjan Debbarma, Sriti High School o pori tongo. So chwng tini obono nugwi no chwng tini yango Bormajan tei Warrington school o chwng tini visit khainani, phainai chwng tini oro khna kha. So chwng oboni bagwi no chwng tini, jeswk mai phano chwng chini je, chwng, bwkha o tong phano hai phano chini yakchu ya. Tong phano chwng chini je mantwi khe chwng tini oro, khata tei kolom chwng wngwi kwlang kha. Tei chwng uansuknai bini bagwi chwng, agami bosor rogo chwng bono, hostel rok de chwng bono bebosta khai mano. Chwng abo chini upor mohol bai chwng nainai, chwng kok salainai. To obono chwng tini phainai oro chini, bini ama bai malai khe abo to oro wngya tabuk kwrwi kho. To obono chwng chini state ni coordinator chini borok gwnang chini Sajra sir bai chwng kok salainai, bono bahai khe bono chwng, jehetu bini je family je nukhung suk yang tongmani, chwng bini bahai khe bini chwng gana o bachainai, bono bahai khe chubai man chwng abo uansuknai, chwng bwskangni bosor o chwng bono bahai khe, hostel o chwng dawi bono, poriwi chwng bono lairi mano. Hambai. Next year o nang khe bela. Next bosor o to, taka je tuk tuk lai kheno. Tei next year o to class 8 o kanai. Class 8 nang khe bela. Kami o sing ato. Ke abon tei bo sing jodi sok hostel o ma ba. Bo to advocate chini state coordinator. Taklai, ta bisi ni ta. Nosto, nosto kha. Kita kono erang tongma muchung ya ba. Lega poro bono. Tokoni samung khaina rok muchung le. Tam si boni bumung no sere ni kha. Satung mara kha ba kiba. Tobo chwng obo class 9, 8 rok thangwi phano hostel rok bo man. Omo hai bini bagwi khe. Bo to hostel ni belai proyojon borok no. Hostel nang tong bo to. Private condition khe. Yabno chwng salai nai no. Isko bono. O jaga khe le, one, one, one. Bormaijan ni hostel tong na ba? Oro Bormaijan ni hostel tong rang bai khe, Bormaijan ni hostel tong phano, Bormaijan ni school no, ya, Bormaijan ni school no. Khe a jaga tabuk SMC committee ni tong, Nai nai khe tong mara ma tong ma sani ya ta ang. Joto se bo hai khe chwng chini state ni committee chwng phai ye school salai ye. Joto se nung khe agami bosor o ta, abo chwng nai nai ni uansuk se. Hostel ma hai to, chakri bla.